instant tréimhse rihanhharta chathárá ní bháin gribh an daonra fás anna hapig. So bhí chathárá gur brú daonra an dalamh go raibh ggóilta sí fearrmacha gairí níos lú, bhí brú ar fá. So bhí daon anna bhacht, tá sé sin fearr. Ach ag an am géana de bhí annach chuid fostaíochta a chruthú níl mé ar fáardach hí obers na míonig, hí obers na mórnachan, agus de chuig na héirnig go dtí áitne is Sasana ina raibh deisne an sais obair sin a dhéanamh. Go háirithe na carracha, níor chúidir amach féin dua puin, de luig me na sfalpíní, na chúidir siúd amach féin dua, ach ní bheith aon áilte rompa dá bhanadís. Agus so bhí na héirnig crunne náit nos Monaghan, Learphoill, Londain, Glasgow, Edinburgh, agus bailte níos lú i Lancashire agus i Yorkshire. Agus bhí tunnachar anna bhórcha ar na háitne sin, ní étar águr a fáilte rompa, agus bhí ceist anna bhór fé céint sais díos beag a dhéanagortha céint sais istócha cadín rud ar chu sús lá. Clisin tú go minic agus ar nó an fóhéadal atá ar an deispántas in san epic ná No Irish Need Apply. Is rud conspóide cé chotíanta agus bhí fógraí dá lehéad sin. Ach agus a scríg fearr dar bhainm Jensen alt bhí sin ad sin á hin a séana greibh sé chotíanta agus gur sais mutas a bhí ann a bhí á úsáid ag na héirnig le níd héin a chosant agus le níd héin a chur raig agus brena geortha seo an rud tá rá fuin. Dhéan sé an taide os rud a goil míad an áit nóchtáin is féidir inis ar nó obair a dhéanamh dultrí cad a bhíon san nócháin a gúsáid legan a chu digitacha agus AI agus mar sin. Agus sinna dhéanaan fearr se. Agus hepar siú techt suas ar No Irish Need Apply. Ach an son de scrí cailín tá sais cáilir hí seo ceapan nach raibh sé a cúigdeag nó séideag ach bhí sé an éireamúla agus bhí sé is scoil do dhaoine éireamúla. Ach de chuig siise atóíocht agus tháinig siise trasna ar na céata tagar hí de No Irish Need Apply agus mar sin. Agus so sinna sais conspóide agus is léirú sin ar an sais conspóide atáin agus a bhí an faoi imirce agus conas a d'airig le daoine agus conas ná airig le daoine. Agus tá an gurú na fógraí sin le feiceáil nó go deirtar gúr na fógraí sin le feiceáil is Sasana ach an áilíonn scéal America don na héirnaí an ró cinneal eispris mar an ggéarna acu hálan sin. Bhíidir ar fáil America comá agus ní hamháin ó thaobh jobanna agus tócha cuid bhade a bheith níl fáilte rót ó thaobh tííochta. Mar bhí is socha cáil ar na héirna ó thaobh lórach ó bheitthe béice gamach achran ólacháin agus mar sin. Ná bhí cuiide chu mar sin, ní léon dáthí sin go háirithe fearr Tá me grúpa fearr lonathe i dtí bórdála háló go dárlóch sclúchas nó agus mar agus hiá béidir do dhaoine áirithe rá níl sé seo uing. Ach ag an am géana is tócha imirce an drama chuig go America chathárá agus beidir go ducuméisio seo níos mó agus méad a caint. Dairig níos fearr le tríd is tríd ná mar a dairig leis an trauma chuig go Sasana. Tá dá riire tá níos mó taide déanta gomsa ar na héirnig America ná na héirnig a Sasana. Agus tá béidir níos mó ólais, tá níos mó taide déanta faois na héirnig America ná mar atána. Agus cuid an chúis le sin ná raibh níos mó go ann. I ní an ghuirta bhí cléanna níos mó ag daonal go America ná go Sasana. An drám raibh sé dachmhaine có chúidir go America, an drám nach raibh chúidir go Sasana. Agus is féidir ceapan a rá agus tá cumparádí déanta, is féidir an déan ára úsáid mar hampla. Is féidir breanú ar dhaoine aber in 1960 agus in 1980. Is féidir iad a leanúnt
tá sais an rud an léthe algoritmí an in islin sin i dhéanamh. Agus tá sé cuiiseach sa léir gur éirigh gur raibh níos mó dul chun cín i measclanéir nach America ná i Sasana. Agus an tuaspáintas san epic, le tá sé bunthir na éarnig a Sasana cuid mhuir, agus is bhfuil anna bhéimiige ar an easpa dul chun cín sin.